Assis à la terrasse, je buvais un café. Elle arriva tranquille, habillée de couleur, laissant sur son passage en ce matin d'été le parfum délicat des orangers en fleurs. En croisant son regard, je me fis cet aveu: on ne saurait trouver d'autre matin plus doux, à guetter dans ses yeux, ses mains et ses cheveux, dans chacun de ses gestes l'espoir d'un rendez-vous. Ce midi d'août, devant ce même café, je n'étais pas certain de l'avoir reconnue. Et pourtant son visage me sembla familier. Mon doute s'effaça, elle était revenue. Elle passa sans me voir, coiffée de son chapeau. Sur son dos, la dentelle laissait jouer le soleil, traçant de ses rayons des dessins sur sa peau. Elle était mille et une, à nulle autre pareille. J'avais gardé l'espoir de la revoir un jour, en cultivant l'adage qu'il ne fut 203. Passant par la grande place, je regardais toujours, je l'aperçus un soir, qu'elle ne fut pas ma joie. Elle partit aussi vite qu'elle était apparue, une effluve de jasmin flottait encore dans l'air. Je devais la trouver, ma si belle inconnue. Alors je la suivis, le pas sûr, l'âme légère. J'attendais son appel impatient et rêveur, quand un soir de septembre il arriva enfin. Insatiable et ravi, nous parlâmes des heures, avant de décider de nous revoir demain. Elle me fit découvrir un lieu inattendu, habité de couleurs, un écrin de merveilles. Tel était son secret, telle était sa tribu, elle était mille et une, à nulle autre pareille.
était mille et une à nul autre pareille.